Cześć! Dzisiaj po raz pierwszy chcę spróbować zrobić K-Cupa sama. Będzie to ciekawe, nie wiem co z tego wyjdzie, bo jeszcze niczego nie pootwierałam, jeszcze niczego nie próbowałam. Będę to robić teraz na żywo. Dzisiaj pierwszy plan zajmuje żywica UV, którą zamówiłam sobie z Chin, jak również forma, oczywiście również z Chin, i trybiki, które mają nadać steampunkowy wydźwięk całemu kapsowi. Będą również czerwone elementy dzięki folii czerwonej, dlatego że K-Cups ma trafić na czerwoną klawiaturę, a raczej z czerwonymi akcentami. Musimy sobie otworzyć naszą żywicę. Całą operację z żywicą związaną robimy w rękawiczkach. Ja w pewnym momencie zdjęłam rękawiczki i to był błąd. Wszystko robimy w rękawiczkach. Mamy zatyczkę główną, żeby w transporcie się też nie wylała żywica. Później mamy taką zakręcaną również końcówkę, żeby łatwiej nalewać naszą żywicę do formy. Forma, którą tutaj używam, to jest OM, czyli taka standardowa, i robię Escape'a rząd R4, czyli największy możliwy, jaki jest dostępny K-Cup w tym profilu. Zaczynam od wypełnienia samej podstawki, czyli tam, gdzie będzie się stykać nasz K-Cup ze switchem. Krzyżyk, standardowa operacja, standardowy format naszego K-Cupa. Niestety tutaj lubi się zbierać powietrze w bąbelkach, więc warto bardzo dokładnie to zrobić. Da się później to naprawić, ale lepiej od razu zrobić bez bąbelków powietrza. Bąbelki powietrza wyciągam dodatkowym narzędziem do robienia paznokci i sprawdza się całkiem sprytnie. Oprócz tego, że robię sam krzyżyk, to robię również kwadracik, tak żeby się trzymał ten krzyżyk do czegoś. Dopiero później będziemy budować dalszy K-Cup. Jeśli chodzi o wypełnienie formy, zaczynam od bardzo cienkiej warstwy, tak żeby mieć kolejną formę dla mojego K-Cupa, nie tylko tą silikonową, ale już tą z żywicy. To też pozwala na ładne usunięcie pęcherzyków powietrza, zrobienie dokładnych rogów i też nadanie takiego zewnętrznego, ładnego, równego wyglądu, bo rozprowadzam go również na ściankach, więc dobrze to wygląda już po stworzeniu K-Cupa. Pierwszą warstwę utwardzam około 2-3 minut, nie za długo, bo tutaj tylko potrzebujemy, żeby dostać taką formę, w której będziemy tworzyć resztę. Po pierwszym utwardzeniu nasza pierwsza warstwa jest troszkę nadal lepka, troszkę elastyczna, ale to tym lepiej, ponieważ możemy zacząć układać na niej wszystkie rzeczy, które chcemy poukładać. Ja tutaj używam czerwonego transportowego materiału, który użyłam troszkę nie tak jak powinien być, bo samo czerwone powinno zostać przetransportowane na mój K-Cup, natomiast ja biorę razem ze sreberkiem, który jest pod spodem, co też dało mi ciekawy efekt odbijania światła w tych miejscach, gdzie faktycznie jest sreberko. Natomiast samo czerwone bardzo ładnie prezentuje się na całej klawiaturze. Oprócz czerwonego elementu mam też moje piękne kółeczka oraz napis Escape, czyli 3 literki ESC. I ja wymyśliłam tutaj, że to wszystko będzie naraz ułożone. Wybrałam sobie, jakie to będą kółeczka, włożyłam je do foremki i przykleiły się do tej foremki.
To nie przeszkadza, to można pozmieniać i wyjąć z foremki wszystko. Pędzelek tu okazał się bardzo pomocny. Ogólnie narzędzia do robienia paznokci to są narzędzia, które się nadają do odlewów żywicy na K-Cupach. Układam więc sobie wszystkie kółeczka i układam sobie bezpośrednio na nich napis Escape, co troszeczkę później się okazało nie najlepszym pomysłem. Ja to robię wszystko na jedną warstwę, znaczy mamy tą pierwszą warstwę, która jest już utwardzona i później kolejna warstwa nie jest utwardzana dodatkowo i kolejna warstwa. To jest dużo lepsze rozwiązanie, które stosowałam w późniejszych odlewach. Natomiast tutaj wszystko jest zrobione naraz, co powoduje, że literki pływają. Kółeczka są dość ciężkie, więc nie pływają, natomiast literki bardzo ładnie się rozpływają w kierunkach, których nie przewidywaliśmy. Fajnie mi wyszły te kółeczka, ponieważ poukładały się również na brzegach, a mogły się ułożyć na brzegach, dlatego że miałam zrobioną tą pierwszą warstwę formy też na brzegach. Tutaj też uwaga, lepiej jeśli jest troszkę chłodniej w pokoju, żeby ta warstwa na brzegach się dobrze trzymała, aczkolwiek dla samej żywicy, żeby nie tworzyły się bąbelki powietrza, lepiej jest jak jest trochę cieplej. Więc tutaj kompromis, która rzecz jest dla nas ważniejsza, jak to ma wyglądać i czy jesteśmy w stanie poradzić sobie z bąbelkami. Ja tutaj układam wszystko na raz i zalewam dużą ilością żywicy, nie utwardzając jej w międzyczasie. Po prostu zalewam bardzo dużo. Problem z tym jest taki, że nie wiedziałam też dokładnie, ile potrzebuję tej żywicy, więc trochę nalałam, trochę nie nalałam, dodawałam jej w trakcie, co spowodowało, że powstało dużo więcej bąbelków. Warto nalewać dużo więcej żywicy niż się nam wydaje. Ona będzie trochę wychodzić brzegami, które spokojnie można później spiłować, ale żywica UV się kurczy w trakcie zasychania, więc jeśli będziemy mieli jej za mało, to wyjdą nam niedorobione rogi, będą dziury na rogach, nie ze względu na powietrze, a właśnie ze względu na za małą ilość żywicy. Dolewanie na rogach też jest bardzo uciążliwe, ponieważ dodatkowo dobijamy bąbelki powietrza, ale też ja sobie przesunęłam samą końcówkę, więc wyszedł mi bardzo nierówny K-Cup, bo już później tego nie sprawdziłam. Jak na początku ustawiłam, to myślałam, że będzie dobrze, mimo że go podnosiłam i opuszczałam i po prostu się przesunął. Całość K-Cupsa, całego z każdej strony wygrzewałam około 10 minut. To nadal nie jest jeszcze końcowy efekt. To jest taki efekt, który możemy wyjąć z foremki. Później, po wyjęciu z foremki, ja pierwszy wyjmowałam bardzo ostrożnie, więc też bardzo długo i dodatkowymi narzędziami. Nie trzeba się tak cackać z tym obiektem, ale później jeszcze po wyjęciu z foremki każdego K-Cupa dogrzewam, znaczy się doświetlam światłem UV przynajmniej przez 4 do 15 nawet minut, w zależności od koloru. Ten jest przezroczysty, więc nie trzeba było tutaj długo, to było około dodatkowych 5 minut i już wystarczyło jak na niego. Wyszedł naprawdę super, zwłaszcza jak na pierwszy, więc też wyszedł super, bo w ogóle wyszedł.
Oczywiście są niedoróbki. Przesunął mi się, podstawka przesunęła mi się, więc miał nierówne ścianki. Na szczęście ta najgrubsza ścianka była od tej strony, gdzie w ogóle nie ma kolejnych klawiszy. To jest też Escape, więc nie było też problemu z bocznymi, więc to wyszło bardzo dobrze. Wyszło mi niestety dużo bąbelków przy samej podstawie, ale one nie przeszkadzają w odbiorze tego K-Cupa. Od przodu i od boków wygląda bardzo dobrze. Bąbelki są raczej z samego tyłu i ten jeden na brzegu, który nie jest za bardzo widoczny, a te od tyłu fajnie rozpraszają światło. Oczywiście tutaj potrzebna jest jeszcze postprodukcja, czyli oberwanie tych nadmiarów i przyszlifowanie samego dołu, tak żeby K-Cup był równy. Ja też staram się polerować każdą nakładkę, tak żeby od tej strony dotykowej, wizualnej też był jak najlepszy. Wyszedł naprawdę fajnie, fajnie rozprasza światło. To, że od spodu ma tą warstwę odblaskową, dodało mu uroku. Bardzo ładnie sprawdza się na klawiaturze, na którą został przeznaczony i mam nadzieję, że służy. To nie był mój ostatni K-Cup. Zapraszam Was do oglądania, bo będzie ich jeszcze troszkę.